Hotu, autoridade prezidente, Primeiru-Ministru, maun-boot, membru governu sira, i todos preokupadu ho pilár ida ne'e, Estadu nian, pilár Estadu nian, mak atensaun públika. Iha mundu hotu, nune'e, hanesan kompañia boot ida, kompañia wala American Express, ou seja, Boeing Corporation, ou Woodside, iha sira be, iha top ne'e, chairman of the board, the CEO, depois mai kraik, estrutura kompleta, depois shareholder sira, Estadu mós tenke organiza, ne'e, kompañia boot ne'e, ida be susesu ne'e, ita haree, sira, iha, ita bele bolu ne'e sira-nia administrasaun, sira-nia funsionáriu, di'ak, di'ak, ida-idak ho nia job description, ida-idak ho nia currículum ne'ebé korresponde ba nia job description, tanba la nia la tama. I ita maneira ke kompañia sira ne'e susesu. I kuandu sira falla, dala ruma la'ós tanba sira-nia staff falla, tanba desizaun ruma ne'ebé boot sira ne'e halo. Por ezemplu ida, Swissair, uluk, Swissair ne'e hanesan kompañia aérea númeru 1 iha mundu. Suisa ne'e super, super efisiente. Swissair top iha mundu. De repente, ha'u lee iha jornál, Swissair kolapsa. Bankrupt. Tanba sá? Sira halo investimentu ida sosa kompañia ida belga naran Sabena. Sabena ke ema hotu hatene bankrupt, sira halo investimentu boot i la. Entaun, Swissair monu, imajina, ne'e? Primeira parte monu, ne'e, ita hatene ona, liu ona, ne'e. Apa ke boleh ya? I liña aérea balu, ne'e, uluk iha Áfrika, iha East African Airways, West African Union, iha Europa mós, balu, ne'e. Estadu mak tenke tama mós, para kompañia ne'e aguenta, ne'e TAP Portugal. Governu maka karantina ruma, tenke tama osan boot, 1 bilhão de dólar, la tama kompañia. Funsaun públika la'ós hanesan, tenke funsiona ho efisiénsia hanesan kompañia ida. Baze mak ne'e kompeténsia i dedikasaun. Tenke orgullu, ne'e, halo servisu ne'e. Ita-boot mak halo mákina Estadu ne'e. Se funsionáriu la iha, ou sira kompetente la iha, ita iha esperiénsia ne'e, kuandu loroloron iha prezidénsia, iha governu, ministériu sira ne'e. Ministru ne'e bele bidian katak, hatene, bele master degree hosi Harvard, ka hosi Gadjah Mada, ka hosi ne'ebé. La iha funsionárius ne'ebé ho kompeténsia, onestidade, dedikasaun ba servisu, ne'e buat hotu falla. Depois sé mak kritika ba ministru. I ita hotu hatene, funsionalizmu barak loos. Ita tenke ir, meu Deus. 70 mil. Ruma ko'alia ho estranjeiru sira. Apoiu, ne'e? Apoiu ezemplu ida tan. Durante, krize boot, konsekuénsia saida? Klase média, la. ema lakon sira-nia investimentu iha parte uma. Juta ida resin, mais 1 milhão